Es gibt Dinge, die ein Pfälzer nie sagen würde. Er nutzt für diese Ausdrücke, Redeweisen oder Aussagen eine andere Wortwahl. Ein Pfälzer würde nie sagen: Schön, dass so viele Touristen aus Baden und der Kurpfalz ihre Freizeit hier verbringen bei uns. En Pälzer sagt: Uah, Gelfießler und Monnemer, loss sofort die Bagage und des Lumpekores. Ein Pfälzer würde nie sagen: Eine süße Weinschorle bitte. Danke. En Pälzer sagt: Die Brie kannsch selwer saufe, mit Woi aus Frankreich. Ein Pfälzer würde nie sagen: Oh, ich habe keinen Durst mehr. Ich kann nichts mehr trinken. En Pälzer sagt: Du Herrling, enner geht immer. Schenk ei, awwer randvoll, unabgspritzt. Ein Pfälzer würde nie sagen: Ich mag Weinfeste nicht. En Pälzer sagt: Oh, kumm, geh fort. Ein Pfälzer würde nie sagen: Beim FCK läuft's ja an allen Ecken und Enden einfach nur rund. En Pälzer sagt: De Betze. Liebe kennt jo ke Liecher. Olé rot-weiß, so laaft die Gschicht. Ein Pfälzer würde nie sagen: Nein, aus meinem Schoppen darfst du nicht trinken. En Pälzer sagt: Hä? Kennsch de Gilbert? Der hat getrunke und weitergewwe. Ein Pfälzer würde nie sagen: Gibt's auch Fabelwesen im Pfälzerwald? En Pälzer sagt: En Jäger aus de Palz, der jagt de Elwedritsche iwwer Stock und Stää. Oh je, oh je, oh je. Ein Pfälzer würde nie sagen: Eigentlich genügt mir eine Scholle. En Pälzer sagt: Ah jo, mehr hoscht aa net verdient, du Herrling. Schenk mir mol schää noch enner ei. Ein Pfälzer würde nie sagen: Haben Sie auch Viertelgläser? En Pälzer sagt: Jo, alla, piense kannsch dehääm. Hopp, mach noch en Schoppe Scholle, awwer zackig. Ein Pfälzer würde nie sagen: Ich fahre ins Saarland, da ist es auch schön. En Pälzer sagt: Obacht, gleich klatscht's, awwer keen Beifall. Ein Pfälzer würde nie sagen: Oh, Badener Wein, von der Sonne verwöhnt. En Pälzer sagt: Pff, was für e Luftpump. Ein Pfälzer würde nie sagen: Aus diesem Schoppenglas kann man ja ewig trinken. En Pälzer sagt: Ja, e Ewigkeit geht manchmol ach nur en klenner Aacheblick. Ein Pfälzer würde nie sagen: Fritz Walter? Kenne ich nicht. En Pälzer sagt: Es gibt Mensche und es gibt Legende. Und dann gibt's noch de Fritz Walter. der is mehr. Ein Pfälzer würde nie sagen: BASF, das nenne ich mal ein sauberes Chemieunternehmen. En Pälzer sagt: Annelien. Ein Pfälzer würde nie sagen: Noch einen Federweißen, bitte. En Pälzer sagt: Gern, du Fotzathlet. Loss es krache. Ofänger. Ein Pfälzer würde nie sagen: Riesling? Nein, danke. Ich trinke lieber einen Rotwein. En Pälzer sagt: Riesling, Silvaner, Morio und Miller tranken schun selbscht Goethe oder Schiller. Ein Pfälzer würde nie sagen: Oh, bitte weniger Wein. En Pälzer sagt: Schenk mir noch eener ei.